Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source
of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Diyan po sa siyudad kang Legazpi and Ligawa.
Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Miyerkules na, Wednesday. Oy, petsa 18 na po kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 9 o kaya 7 to 8. Mag-ori-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, syempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Kapwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. March 18, 2026. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Especialmente sa First Lady kang alkalde kang siyudad ng Tabaco, si Ma'am Jocelyn Arjona Bragais. Birthday niya ni Ma'am Jo. Sige na sa nang birthday, ano? Happy birthday tabi, Madam Jocelyn Arjona Bragais. Birthday ko niya ni Ma'am Jo. Sige ha. Happy na. Birthday pa. Siyempre po, duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang gandindo paglingawan ng sakuyang pagirumdum ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag bako man po kamo imbitado, tamalang supo. Sigurado lilibak-libakon man sa nakamo kaya. Yo, saro patabing tugon ko. Iringatan tapo ang satuyang mga sadiri. Wara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya masana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning, tabi, Sir Boss Bob. Bossing Bob, mamahaw lamang tabi kita, 2 bunay na nilaga. Tapos siyempre sinubong na kamuti.
Tapos may batag pangkalibo. Iyo sana na baro-baro. Okay na yan. Pwerte mo subabso na bakal kung kamuti sa malilipot. Violet. Violet. Naka-violet akong kunyanta. Magsulod bang kita kay Violet. Yo, para makisumaro man kita sa mga buwan ng kababaihan. Yo. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moc sa Seya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ansendo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live! Ngunyan tabing Miyerkules, digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Kapangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Aduon. Kasabay tabi dyan ang bilog na tropa si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kainin. Good morning tabi Sir Alex sa Bueno. Kay Joe Liandelar, good morning. Sisay ngaya anday may stress kaya. Ilinga na po nindo. Sobra na baga sa grade kan mga chikiting taso presyo kang mga produktong petrolyo. Labi na sang gato sa krudo. Naghahabol man ang gasolina. Kung baga cum laude na su krudo, su gasolina, summa cum laude. Naghahabol-habol sana. Pati subugas, naglangkaw naman. Inay! Pati tabi busbab subunay. Dati may 8 pesos, ngunyan 10 pesos na. Ay, nabunay ini. Ay, bunay na sa nanday mangkipakinaba. Ay, bunay man ini. Inuna tayo. Oy, maoran-oran tabi. Mga tugang ngunya na pagkaaga kasubanggi pa no digdi po sa probinsya kang Albay. Amihan sabi kang pag-asa hanggang pangkatapusan ng amihan. Magayon kang amihan pasurusulpot sa ano ta kung maglawg na kita sa tag-init. Talagang problema. Kamusta po ang satuyang mga kababayan? Ano ba kita? Abi ka kababayan, maray pa ngayon sa mga para tricycle, mga ano pa, mga sirpox, mga parauma. Igwa ngayang ayuda kang gobyerno. Kita ngayang mga ordinaryong people of the Philippines, ano man yang ayuda sa tao? Ngata ngaya kita, dahil man kita apektado kang paglangkaw kan mga produktong petrolyo. Dahil kita apektado. Ano ngaya? Taxpayer man baga ngaya kita. Natataday lamang ngaya kitang ayuda. No. Nangyari. O ni Anmaray na bareta tabi mga tugang pamasahe sa jeep. Malangkaw tabi. Malangkaw tabi. Marin niya malangkaw.
No rin nga ni malangkaw so pamasay sa jeep. No rin. Malangkaw tabi sa aga. So pamasay tabi sa mga jeep. Malangkaw tabi sa aga. Marso 19 sabi yan kang LTFRB. Pero piso man sana so idinagdag. Kaya sabi mga tugang kang transport group, ano nga yan? Dinaog pa kami kang makilimos. Mas halangko pa ngaya sukita kang mga makilimos kaysa sa mga tsuper. Para piso man sa nasulinangkaw. Name. Di ngunyan tabi, puga-puga ngunyan ang mga exam kan sa tuyang mga chikiting ano. Final exam. Ang sunod kan mga recognition, moving up, graduation. Ang sa tuyang presidente mga tugang na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. May patanid, bawal da tabi maningil nin contribution ang mga public school. Adyan sa mga naunang bitan ta, graduation, moving up, recognition, commencement exercises. Bawal po magsingil nin contribution. Ang hapot, nasusunod daw tabi ini. Nasusunod tabi daw ini. Yan ang hapot. Kumusta tabi? So may mga ayuda, ha? So may mga ayuda, so mga tricycle pa sana. Pero duman sa Metro Manila paman sana. Kaya tabi sumangaya undig di sa satuya sa probinsya. Makiasikaso na tabi kamo tabakad ay kamo kasabay sa lista. Sigurado. Ribok naman iyan. No? Ang mga registered tricycle driver baga ano, yaon dyan sa mga kabot ki panahon pag buminaba digdi na sa probinsya, ining ayuda nindo, ayuda kan mga para tricycle, mga driver, baka tabi pagabot ki panahon, magdurulak naman, magkaribok naman, 5,000 pesos baga. Sana all. No. Paano na kita? Ang titamaan talaga kang pahit na ini kitang mga ordinaryong people of the Philippines di. Dahil kita kasabay permi sa mga uro ayudang iyan. Maray na sa naso kasabay sa ayuda. Kita dahil sana kitang itamaan paglangkaw kang mga barakalon, siyempre sakob kita. Paglangkaw kang pamasay, sakob na naman kita. Although dahil man kita ki mga lunadan, pero apektado mang giraray kita. Maray pa ngaya so may mga ayuda. So mga nakaresibiging ayuda kasuod ma, hanggang ngunyan, padago siya na sa Metro Manila, ay nagarahi tulos. Ano pa man, paldo, 5,000. Garay na nga kita, mapatuwal-tuwal na nga kita. Ano pa man nga, uni na may ayuda na. Kumusta tabi sa mga parauma? Ano tabi? Maani na lamang kita. Kamahal na kang bugas. So bugas naglangkaw man ki 2 pesos per kilo. Dati 52, ngunyan 54 na. Kaya so sa tuyang mga kababayan, napila dyan sa NPA. Kabakal sa na ketong so pigapod na BBM rice na 20 pesos per kilo. Pero bago ka man makabakal, masakripisyo ka muna hanggang magkadaris mayo ka dyan. Yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga reparon ngunya na Miyerkules.
Kakaskason tabi ang panahon, no? Next week, katapusan na naman. Palaog na po kita sa Semana Santa. Ano nga yang gibuhon ta sa Semana Santa? Magbakli, magsulsul kan sa tuyang mga nagkaginribong kasalan. Asin maghagad ning kapatawadan sa satuyang kagurangnan. Di pagtapos ngayon kan, pagbuhay na ngayon Diyos, balik sa dating ugali. Hinay. Sige ha. Alas 7:20 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Kuhaunta mo ng linya kang Pag-asa. Natata may mga paguran-uran kita digdi sa probinsya kang Albay. Sige ha, aramon tata, ang sabi kang Pag-asa kasudma, hanggan pa sa katapusan da ining amihan. Di may mga malipot-lipot pa kita, no? Malipot-lipot pa. Saka na ngaya kita papamation ki matinding alingahot naman. Yo! Sige kuhaon tatabi mo na ang linya kang Pag-asa. Aramon tatabi mga tugang kung anan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning po Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, March 18, 2026. Patuloy pa rin humihina itong northeast monsoon at ito'y umiiral na lamang dito sa may northern at central Luzon. Inaasahan natin bukas posible na itong northeast monsoon ay umiiral na lamang dito sa may extreme Northern Luzon, kaya malaking bahagi na ng ating bansa ang makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Wala naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot pa rin ng northeast monsoon, makakaranas ng maulap na papawiri na may mahihinang pag-ulan dito sa may Batanes, Cagayan at Isabela. Para naman dito sa may Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, pati na rin dito sa may Central Luzon, asahan natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains, dulot pa rin ito ng northeast monsoon. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas naman po ang ating panahon, pero asahan din natin na unti-unti na tayo makakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon. Mababa po yung mga chances ng pag-ulan, kung meron man, isolated rain showers po ito o kaya mga panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius. Lawag, 22 to 31 degrees Celsius. For Tuguegarao, 21 to 29 degrees Celsius. Baguio, 13 to 21 degrees Celsius. Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. At Legazpi, 23 to 31 degrees Celsius. Para dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon din ang ating aasahan. Pero yun din po, asahan din natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon. Agwat ng temperatura para sa Calayan ay nasa Puerto Princesa, 24 to 31 degrees Celsius. Sa Iloilo, 25 to 31 degrees Celsius. Cebu at Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. For Zamboanga, 23 to 34 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius. At Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index, yung heat index po, ito po yung nadarama po nating init. So sa Metro Manila, nakapagtala tayo ng 30 to 31 degrees Celsius. Sa Cotabato City, Maguindanao, ang pinakamataas nating naitala kahapon with 40 degrees Celsius. Para naman sa ngayong araw, inaasahan po natin pinakamataas pa rin dito sa may Cotabato City, Maguindanao with 41 degrees Celsius at sa Metro Manila naman 32 degrees Celsius. Habang pahina po itong northeast monsoon natin, inaasahan natin malaking bahagi na ng ating bansa ang makakaranas unti-unti na itong pagtaas ng ating naitatalang heat index at nagsisimula na rin po ito sa may Mindanao area natin, kaya kung mapapansin natin sa Cotabato City ay makakaranas po sila ng extreme caution na init. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa.
Ang sunrise mamaya ay 6:02 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmamahal. Tapos kami Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi Ma'am Alona Kapitin na Sir Henry Capino ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Paluya na so northeast monsoon kaya amihan. Pero iyo pa man garare na kapiktar di sa may area no. So palaog na kita paduman na kita sa tag-init tabi Sir Henry. Kaya mga nuarin kayo ni tabi Sir Henry, permi nakitang yaon dyan sa Amateur Spring Resort. Dyan po yan sa Barangay Tanawan, Malinaw, Albay. Perti dyan papuro presko dyan sa Amateur Spring Resort tabi Ma'am Alona. Yun na iyan. Sigurado iyan na pasiriring naman permi dyan kita. Pag tag-init na perti dyan. Presko, malinig. Dyan yan sa Amateur Spring Resort. Sige tabi, alas 7:27 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang tabi sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ingat po pirmi. Siringman mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burze, Board Member Attorney GIO Bonggao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, ABC President Cap Art Abela, kasabay taman dyan si BM Carol Siga, asin BM Vic Siga Jr. Siyempre, yaon man ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang kapartner tapagkaga. Ma'am Malulim, good morning. Yan po mga tugang, mga kabayan at mga katuwang taligi sa programa. Maraming thank you po. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:29 na. Dahil po mag-arali Mabalik po ang programa. Makalipas lang po ini, mabarbecue mo na kita. Hey, barbecue, the best in Tabaco City.
Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanapin, di malilimutan. Tope barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima branch o Matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:33. An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naganap tabi kidor boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bonggao, City Councilor Renier Burse, BM Attorney GIO Bonggao, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapar Tabela, yan man dyan si BM Carol Siga sin BM Vic Siga Jr., Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang kapartner tatabi Boss Mar Borser, salamat. And Sir John Competente, swerte pagkaaga ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Ganyan po ngal daw kita ni Miyerkules, Wednesday na po. Pet sa 18 tabi ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. So happy birthday tabi kay Ma'am Jo
Ma'am Jocelyn Arjona Bragais. Birthday ko niya ni Ma'am Jo Tabi, Boss Mar. Yo. Soronoda ng birthday may kayo niya di. Sige po, sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Ripat. Sige po mga tugang alas 7:35 na. Di Miyerkules na tabi kita ngunyan. Sabi ko na nga ni Kasubago, ang satuyang mga estudyante ngunyan halos nasa final exam na. Sa sunod na simana, bago tabi matapos ang bulan kang Marso, dapat matapos naman sa klase. Makapagkonduktar na ki moving up, recognition, commencement exercises, graduation, ang sa tuyang mga eskwelahan. Ta sa Abril, bakasyon na. Okay. Ngunyan, tabi Busmar, salamat ha. Busmar, perte. Perte so Texas na manok. Grabe so siyapol. Masinapulon pala ng Texas na manok ade. Une, halos na sana dahil na kita mabigla dapat kay ni talagang tatamaan kay ni tabi kita Sir Henry Capino. Sa aga tabi ang pamasay sa jeep, tapos modern jeep mga tugang may malangkaw na sa aga. Malangkaw na tabi ang pamasahe kay ning mga jeep sa aga, Marso 19, 2026. Sabi yan mga tugang kang LTFRB o kaya ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB na magkakaigwa tabi nin fair hike sa mga jeepney na direktang mamamatian databi ni Sir Henry kan mga commuter. Siyempre, sabi digdi tabi, Sir Jan kompetente, tanamamaho kang pinakrong tangoy, maurag yan, partneran mo kikape. Ini databing mga traditional jeepney na mapunda tabing 14 pesos para sa first 4 kilometer. 14 pesos ang minimum. First 4 kilometer. Samantalang initabi na mga modern jeep, mas mahal ang modern jeep palin. Mas mahal. Puun man tabi sa 17 sa primerong 4 na kilometro. 17 pesos. Hapon sa 17 pesos para duman sa mga modern jeep. So ipapatupad tabi ini puun tabi sa aga Marso 19, 2026. Yan ang minimum. So first 4 kilometer 14 sa modern jeep, 17 tabi sa mga traditional jeep, 14, modern jeep, 17. Sa aga na tabi yan, ipapautob sabi kang land transport o kaya ining LTFRB. Sa aga na tabi yan. Ngunyan, initabi pala ng mga tricycle. Dahil pang kamo pwede mag-automatic uminto. Magayon kung magtaw ka mo petition dyan sa mga sanggunian bayan. At pag-aadalan po yan dyan sa Committee on Utilities, Public Utilities. Pagsisesyonan iyan, tanganing matawan man kamo temporary na pagsingil man sa pasahe sa mga vehicle.
So kaipuhan, so grupo tabi ng mga para-tricycle, may proposal na kamo na pigsusubmit dyan sa mga sanggunian. Kanya-kanya iyan, per municipality po yan sa Tabaco o dyan sa sanggunian panlunsod. O kundi kang nadangog ko kang Lunes, gariday pa man tabi, wara pa man so grupo nindo na ipigsusubmit dyan sa sanggunian panlunsod. O paano kamo kayang tabi makahagad man kidagdag pamasahe? Taday man pwede na mag-automatic man kamo na tamiling ngay haralang kawo na sa mga gasolina, presyo kang gasolina krudo. Automatic man kamo man sumagbot kumpira man ang sa indong sisingilon. Tahuni nga ni ang LTFRB pig-adalan ini o piso masa na swede nagdag. Ngunya sabi kan mga transport group, bako ngaya sapat ining piso na paglangkaw kang pamasahe. Sabi kan mga taga transport group, inapod nga ni ining limos, tinawag na limos ng transport group na Manibela ang inaprubahan tabing pisong dagdag pamasahe sa public utility vehicle o PUV sa gitna po ng pagtaas ng mga produkto o kaya presyo ng langis. Sabi ini mga tugang kang Manibela President na si Mara Balbuena na mas dakula padatabi ang kita kay itong sa mga naglilimos sa mga jeep kaysa sa mga driver. Pisong taas pamasahe, daig pa tayo ng mga badyaw na sumasabit sa mga jeep sa palilimos, mas dakula pa databi sukita kan mga makilimos na badyaw kaysa ining inaprobara na piso na dagdag pamasahe kan sa tuyang LTFRB. Yugunindo yan. Piso so dinagdag. Pero sabi kang LTFRB, iyan pinag-adalan mi man ngayon. Pero yan temporary man sa nayan ta. Yun na nga ni dahil ta pamasabutan kung hanggang no arin tabi maglalangkaw ang mga presyo kan mga produktong petrolyo. So kaipuhan tabi kaya na dapat pag-adalan. Bako man na ngaya so proposal ngaya kan mga transport group yun ang masunod. So may mga dapat pag-adalan yan. Kaya so mga para-tricycle tabi, sigurado atat naman kamo magpataas ki pamasahe, pero dahi pa man po kamo pwede. Anggat na dahi pa po kipigpaluwas man na bagong taripa. Approve kan sa tuyang approve kan sa tuyang o taripa na approve kan sa tuyang mga sanggunian, dahi po kamo pwede magsingil dagdag pamasahe mo na. So ang gibuhon nindo so grupo nindo so mga tuda masurat kamo diyan sa sanggunian. O tanganing pag-adalan kan sanggunian kung pira tabi ang pwede nindong idagdag singil sa indong mga pasahero. Ngunyan uni na tabi ang makamundo tabi digdi Mamlis. Mamlis man lapas kapo sa balon. Belated happy birthday tabi sa imo. Uni na magayunon ta ang sa tuyang gobyerno may mga ayuda na pigtatao. Kasudma nagpuna kasudma pagtaw din ayuda sa mga tricycle driver diyan sa Metro Manila mo na tig-inot. 5,000 pesos so ayuda na ali sa satuyang gobyerno para sa mga tricycle driver. Ngunya so sa probinsya masurunod na iyan. Masurunod na iyan. Ngunyan ano pan mga pwedeng tawananin mga arog kining ayuda sa mga parasira, para uma, ano pa, sa mga apektado kining ano. So sabi kang amigo ko, tabi Mamlis, maray na sa nangaya init, may mga ayuda. Paano ngaya kitang mga ordinaryo, arog ngaya sa mo tabi Mr. Hulbutana,
nagagamit ka man ki gasolina o rual daw. Ano man yan sektor mo na dapat niya tawan man ki ayuda. Oh. Maski nga di ka narumduman ko lamang kang pandemya, halos gabos tigtawan ki ayuda kan sa tuyang gobyerno. Dahil lamang ako nakareceive ko. Kung ano man lamang ang ayuda na pigtao sa tuya sa mga arugtang ordinaryong tao. Oh, maswerte ining maswerte sa mga tricycle ay hiling mo na yan. Maswerte sa mga tricycle driver. Maswerte sa mga parasira, mga parauma. Oh, maswerte sa mga jeepney driver. Taygwaki, ayuda hali sa satuyang gobyerno. Kita. Yan ang hapot kita. Na kita, direktaman kita na apektado kining pagmahal kining mga produktong petrolyo. Oh, maray sindata na ayudahan kita dai. Yan ang hapot. Ngata ngaya kita bako man kita taxpayer. O si Sir Henry, ikatabi Sir Henry, bakong taxpayer ka man. Paano kita? So ibig sabihin kita sa pinakalugi o na maray. Kita tatamaan kang paglangkaw kang pamasahe, paglangkaw kang mga barakalo. Kaya makahir kayo ni sukitang mga pobreng tiko yadi. Paano daw kayo niya sa tuyang gobyerno? Daw kibuhunta kayo ni kan sa tuyang gobyerno di. Na dapat matawan man kita, dapat pantay-pantay. Parehas ini kan su bagyo. Ngata ngaya kamo sa nabinagyo. Kami ngaya day kami pinalinampasan kami kang bagyo. Iyo maniningon niya na nangyayari. Ngata kita nakalampas kita digdi sa krisis na iningon niya na pigampang ta. Oh. Sige daw. Ano daw lamang kayo niyan sa tuyang gibuhon kan sa tuyang gobyerno di. Tabaray na sa naining mga maray na sa naining sa tuyang araw kanin mga tricycle driver, at least kunyan may 5,000 na sinda. Oh, dapat gabos bako sa nasinda. Sabi ni Sir Henry, tama ba ga? Tagabos kita taxpayer. Gabos kita apektado. Bako sa na sa mga pigpipili sa ng mga grupo ang tigtatawan ki ayuda. Paano naman kita? Bako? Oh, yan ang problema tadi. Paano kayo nitabi Sir Henry? Ang mangyari sa to? Oh, dapat kung magtao gabos tawa. Iyo. Bako sa pipiliun sa na. Oh, tas sa mga masunod kaning aldaw, pasiring nandyan sa probinsya, sa mga tricycle driver, sa mga jeepney driver. O, siguro doon sa nanindo na nakalista ka mo. O kaya, nakaristro lang agad ka mo. Huwag day ka mo nakaristro, di day ka mo dyan sa pangara naman, magkaribok na naman ka mo kaya. Eyo, dingon yan, pag naitauna sa inda sa mga ayuda ninda, sigurado. Malang ka magiraray ang pamasahe, malang ka ang pamasahe. Sisay ang tatamaan. Kitang mga commuter. Di ba? Mga sunod kayo niyo, araw kan sa aga, ma-implementar na kan dagdag pamasahe sa jeep. So mga tricycle, dahil muna ka mo magiro, baka madiskwido ka mo. Kay puhan tabi, gwa ka mo kay legal perming basian, tanganing dahil man po kamo ma-reklamo kasi baka matanggalan kamo kay prangkisa. Mas maray na nagsusurunod. Kaya kay po nindo magpasiring dyan sa mga sanggunian. Magpetisyon kamo, huni tabi ang propose nindo na arog kay ni nadagdag pamasahe. Di ba? So yan tabi mga tugang ang mati na ngunya. Kaya ang sabi kang mga transport group, daw pangaya kami kang magkilimos. Maray pa sukita kang magkilimos. Iyo man ang gadari. Mas maurag pa sukita kang magkilimos. Kaya lang sa mga magkilimos, dahil man kaayuda. Parehas taman. Kuraman kita kaayuda. Maray na sa nasuigwa ki mga ayuda. So paano kitang dahi? Kita ang lugi. Nagbubuwis man kita. Apektado man kita.
Paano yan? Maray pa nga ni sa mga bakwit, sa mga apektado kang ining pag-alburuto kang bulkang Mayon na nasa 6 km permanent danger zone. Taitan mas maray. Puun pa kang anong bulan ito, ngayon na sinda sa mga evacuation center. Garisinda so bastante sa mga pagtaunin mga relief, ayuda. Pagtatauanin pangkonsumo kan sa tuyang gobyerno, kan DSWD, igwa pa so LGU, igwa pa so mga pribadong mga organisasyon nagjajarat. Maray kay ni magharong man kita tabi Sir Henry dyan sa 6 km permanent danger zone. Tagong araw kini nag-alburuto ang bulkan, kasabay man lamang kita. Kasabay lamang kita sa tatawan kay ayuda. Kundi sa indaw kita tabi Sir Henry matugdok. Maski payag-payag sana. Matugdok kita dyan sa lawag kang 6 km permanent danger zone. Takong halimbawa nag-alburuto ang bulkan, sabay kita sa lista. Kundi si say tabi Sir Henry ang taki pamilya. Sir Henry, ano tabi Sir Henry? Maistar kita damang kipaniwa gotag pamilya. Sir Henry, dapat baga pamilya. Maistaron na tanganing makalista kita. Telingan nindo. Iyon na sanan araw kaya no, digi sa tabako. Sa tabako tabi mga tugang apwera kan supig tatawa na kang DSWD. Ang local government unit kan tabako matao pakikas assistance. Bulan-bulan pati Sir Henry. Duman sa mga bakwit na mga taga-tabako. Maray mananggad kini magharong mananggad dyan na di. Ang mangyari nga na ang gibuhon kang gobyerno kontrolon ang presyo kang petrolyo. Bakong pigpapara lang ang grupo kang Taiwan. Yo. Yan. Dahil kaya dahil tapasigurado tabi Sir Henry kung hanggang rin ini. Rumina lampas na baga sa 100% sa presyo. Sa may Mayon Rest House mahanap kita duman kay bagong pamilya. Iyo. Tanganing pag nagpabakwit, sabay kita sa lista. Paldo man lamang kita. Kaysa digdi kita magpa-register sa tanawan dyan sa amateur, dahil man kita kimakuang ayuda tabi Sir Henry. Pagbagyo nga ni, dahil pa kita nagkasabay. Pagbagyo, so partially totally, dahil pa kita nakasabay, malas-malas kita di sa mga araw ka na pagtaokan sa tuyang gobyerno, dahil kita natatawa. Si Say daw ang pwedeng magtao sa tuya. Baka lamang magtao man kaayuda sa mga grupo kandala na. Takaipuan tamang ki, maski puro paano, kaipuan tamang tabi ki ayuda. Baka sa grupo kan mga dala na ta, siyempre mga dala na ini tabi Sir Henry sa Bicol, hidap na. May mga sintabo ini. May mga pirak ini. Kung baka lamang tabi magtao man kaayuda, maayudahan man lamang tabi nindo kami. Serbisyo asin reparo. Ayo. Sige. Alas 7:54 tabi, si Presidente Bongbong Marcos Jr. tabi mga tugang, may pagirumdom sa satuyang mga public school nang sabi mga tugang, may pagirumdom asin may abison sa tuyang presidente na
duman sa mga maniningil nin contribution sa pampublikong eskwelahan, lalo na tabi ngunya ng mga mag-graduation. Sabi kan sa tuyang presidente na mahigpit na ipinagbabawal ang nasabing mga gawain upang hindi magiging dagdag pabigat sa bulsa ng mga mag-aaral. Bawal tabi ang mga bayarin ng contribution o kaya mga sisingilon sa mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan. Ngunyan tabi panahon kang graduation. Honi na naman kita tabi si Henry. Ang hapot digdi, nasusunod ba ini? Maging si Secretary DepEd Secretary Sani Angara may pagirumduman na bawal man ang no collection policy. Pero may mga nadadangog kitang nagrereklamo na igwaki mga contribution na tig-ahagad ang sa tuyang mga eskwelahan. Ano tabi, nasusunod ining mga direktibang ini. Sabi ni Secretary Angara, ngunyan tabi na graduation commencement sa exercises and moving up sa mga ang sabi nga ni Secretary Angara, so mga commencement sa exercise, moving up, graduation, dapat gibuho na sa nadatabi nindo dyan tabi sa indong mga school campuses. Dyan sana sa indo. Daiman talaga baka lamang Sir Mox makangaya si Sir Nox kian magtao. Iyo. Dyan taabi da agibuhon nindo yan mga programang iyan. Dyan na sana sa mga school campuses nindo. Sabi yan ni DepEd Secretary Sani Angara. And lalong-lalo nitong mga pampublikong eskwelahan digdi po sa bilog na nasyon. Iyo. Da itabi ki mangungulikta nin contribution fees or charges. Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng mga mag-aaral. Sabi yan mga tugang kan sa tuyang DepEd Secretary, nakakamati kita ki matinding krisis ang sa tuyang nasyon dahil yan sa gira duman sa Middle East. So kaipuan magsakripisyo. Dahil natabi ki mga core contribution, dahil ki mga magarbong mga guru graduation dyan sa nakamo sa eskwela nindo. Kundi ang hapot ko niyan nautob daw ini. Gari dahil may nautob ini. Ta siyempre sa ibang magurang gusto man na first time sarong basis man sa nangya mag-graduate so aki ko gastusan tangaya. Igwa baga ki mga aruga na magurang dahil naman yan mautro gastusan ta daw ngaya. Kaya madepende yan. Pero maski na nga ni ko ta magkauro yung Parents Teacher Association or PTA, ta igwa ki mga direktibang arog kay ni maging ang satuyang presidente dapat nasusunod. Dahil na magsuruway. Iyo. Pag nagsuruway, anong gigibo? Ayan sana. Yan naman mga tugan, mga hapot. Serbisyo asin reparo. Sa bagay ngaya, sa rumbesis man sa nangya kita maggraduar, ay naman pati kita pwedeng mag-eskwela giraray. Iyo di. Batang-bata ka pa at mga Ako nga ni, nagbasol ako, takang nagkaklase man ako, dahil man ako nagpapara intra sa mga arugaan. Kaya akong mga kudak ngayon nakatuga. Dahil. Ano ngayon, dahil ka man nagraduar. malika Ano ka man niya may kudak na nakatuga, dahil ka man naggraduar. Yung man ang gada di. Paano ka man ngaya o makapakudak na nakatuga, dahil ka man nagraduar. kailangan mo malaman
Kasi ngayang repeater ka. Irak man tabi mamlis man lapas ka po sa balon na di. Totohanan na Kaya kita na sa naperming ka, nagiging perming kawawa. Yo! makinig ka na lang, Alas 8 na. makinig ka na lang. So iba duman na sana sa tuya sa programa ta duman sa ibong sa 10 to 11 sa programang Sutama sana. Iba pang pag-restorya ha. Ikang nasasabihan, Sa pangaran po ni maestro nila doon ni SM Sir Tony, pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. magpayo City Vice Mayor Atiglen Daong Bungao, City Councilor Riner Burusay kay BM Attorney GIO Bungao, sa kamali. siyempre kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Abela, kay BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. 6 kaya sa Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat man. Sa Indo po kabos, mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to. Salamat. Saga naman ha, digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako po ang sa indong lingkod Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Adios amigos. Domo arigato. Ringat po kita. Bye bye. Serbisyo Asin Reparo. Kahit bata pa man, Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.